Chẳng rất lộn được. Xin lỗi mama bác thầy nè. Ibu nè, ima mà thăng. Xin hả, mai mà chăn upa sọc bột mà Heijingpot nè. Anh tôi gì bộ? Thằng tôi 이러시 말이기로. 아니, 뭐 한누르가 이게 뭐 나는 꼭 살래기죠. 근데 한누르가 이게 뭐 더워지네. 그래, 신나는 두피지 해. 미래가 말이야. 속에 좀 쓰는 강 두피는데 제가 좀 그거 땀나 이거 또. 시모 심지 역 살리지 거. 아이나 마망기 비디오 타갔보다 미왕 앙나봐 후머니 타갔죠. 아저씨도 어머님네 또. 비빔 넘버 뭐 양은 말 듣고 있는데 가까우더라. 까이노 와팅앙으로 또 이제 거기 좀 있네. 비디오 남니 아무도 실내가 닝암디나 너무 한진진 이해가 아주 타박도 없지 너무 제일하니 하이 나라 나중에 아이피 사다오로 튀게 시대 hꯧꯖꯤꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯕꯣꯛꯁ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤꯒꯤ ꯈꯥꯎꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕꯅꯦ ꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯁꯇꯤꯛ ꯕꯣꯛꯁꯁꯦ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯀꯣ ꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯥꯟꯗꯣꯏꯅꯦ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯀꯧꯕꯅꯦꯅ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯍꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯧ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯝꯇ ꯊꯤꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯂꯩꯗꯕꯁꯤꯗ ꯀꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯀꯣ ꯂꯩꯈꯠꯂꯤꯅꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯩꯔꯅꯤ ꯂꯩꯗꯧꯔꯦ ꯂꯩꯈꯠꯂꯦꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ngaraang video namge tawbani ngaraang namde ngasi wi namsari aduga achapotse kainagisu adagidi mayam yenbagisu punna ngasi se handoinebuko ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯕꯣꯛꯁ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒꯅꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯀꯩꯀꯩ ꯍꯥꯜꯂꯤꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪ ꯑꯗꯨꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯅꯝꯁꯜꯂꯛꯑꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯍꯥꯟꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯩꯀꯩ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯂꯣꯏꯁꯟꯅꯉꯥꯏ ꯇꯧ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯔꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯗꯕꯜ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯀꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄ꯭ꯂꯥꯁ ꯇꯧꯔꯒꯅꯦ ꯀꯛꯀꯅꯣ ꯌꯨꯇꯨꯕꯇ ꯊꯣꯛꯄꯕꯨꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩ ꯐꯖꯩꯕ ꯍꯣꯏ không gì Liên
ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯤꯁꯥꯅ ꯅꯝꯃꯤꯁꯦ. ꯀꯂꯤꯡ ꯂꯤꯡꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯕꯅꯤ. ꯃꯝꯃꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯣꯁꯦ. ꯅꯤꯁꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ. ꯄꯥꯛ ꯉꯥꯟꯗꯥꯏꯅꯦ. ꯁꯨꯄꯔꯁꯦ ꯀꯦꯃꯦꯔꯥꯗꯗꯤ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯦ. ꯍꯥ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯖꯣꯒꯥ ꯆꯠꯄꯩ ꯐꯣꯇꯣ ꯅꯝꯃꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗ. ꯃꯤꯅ ꯁꯛꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯁꯛꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯁꯛꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯔꯦ. ꯁꯤꯅ 이보, 이마보, 이마야이. 이보, 나한테 해 이보네. 그러면 뭐 하실까? 그이노 과자 찾아미시고. 락리브는 로드리브로. 당신은 하나 줘. 하울어보니까. Leikai masenina Khongna chattoiro. Asabi phangna chakhuko. Ibo nang kai gari no thau ise. Thomai gari sun lai. Ai di mana ga thau bagi ta dai ra. Wang ang kinje asuk ke je asai ya udah piron ni kaji lektra loi tau ra ani ga. Nung chula ni ye sai da. Sina mau mayam. Ban ye la ne. Ba sam wa. Kai nu sutui chi bo. Oh, yai ai ibok so. Kubi serai ni ibok. Ba wa ni kana no. Ba pi la. Khon. Sida kari da pit. Kong ai tok. Kari nai kong adu la tok. Gora da tai thona. Gora gari tu tu. Tu ani sika ai ga haugat min na ba ai na haugat ni ba. Ai isa yam yang ni lao. Hai, ngai khu. Fazabada. Hai Toromo. Achapo mi ampro ko. Hai, lagi chatle ni masih di yang chatle. Amadi no tawdore sida.